Hola amigos, estoy bien feliz porque en algún momento estuve atrás viendo cómo muchos pasaban y agarraban su licencia y esta vez yo pude. Le doy gracias a Dios porque Él me dio la sabiduría para pasar los 2 exámenes. La licencia que agarré fue licencia C20 para aire acondicionado. El nombre de mi compañía es Cool Bear Heating and Air. Le doy gracias a Luis porque él explicó muy bien. No tuve ninguna duda y fue un poco fácil hacer el examen de leyes. Le doy gracias al personal porque siempre que yo llamaba, siempre me contestaban cualquier duda que tenía. Así que si yo pude, todos podemos, échenle ganas.